Баршаңызға сәлем. Сіз білесіз бе? Сіздің көзіңіз бұл әлемге қарайтын терезеңіз. Қазіргі уақытта біз мобильдік гаджеттер мен компьютер экранының алдында бұрынғы теледидардың алдында отырғаннан да бірнеше есе көп отырамыз. Ал көзілдірік болса, өміріміздің ажырамас бөлігіне айналды. Сондықтан да біз көзімізге күтім жасауымыз керек. Nutrilite қаражидек плюс лютеин дәрумені көзімізді гаджеттерден бөлінетін көк сәуледен қорғайды. Ал сіз білетін болсаңыз, өсімдіктер әлемі қоршаған ортаға бейімделгені соншалық ешбір сәулені өздеріне жібермейді. Сол сияқты қаражидек лютеин дәрумені смартфондар мен ноутбуктардан шығатын көк сәулені ұстап қалатын және көзді қорғайтын қасиетке ие. Nutrilite қаражидек пен лютеин дәрумені көзге қажетті қорғанысты күшейтеді. Ал А дәрумені жарық әсерінен пайда болатын радикалдан көзді қорғайды. Күнделікті міндетті түрде Nutrilite дәруменін күніге бір таблетка ішіп, смартфон мен компьютерден бөлінетін көкшіл сәулелерден қорғаныңыз. Nutrilite дәруменін ішіп, әлемнің мың түрлі сан бояуын көріп, шаттыққа бөленіңіз.